Ze koumor maiyafuain beháiya ói zaiboi, ze koumor maiyafuain, kúsusan musolmanor maiyafuain ókkole forda eri di félaibo, musolmanor maiyafuain ókkole háya corom eri di félaibo, musolmanor juwan edde bura maiyafuain ókkol zenar mazé murtokib óibo, Allah mana goijjé de hamot mazé de asé mubtala óibo. Ze koumor juwan corarotir falda bari goribo, ze koumor maiyafuain ókkol beforda solibo, ze koumor maiyafuain beháiya óibo, hé koum ibare misail mari fana gora no fore. Koum iba onekkane boicám maicca zobinottún ker fure fán furi furiyóre, ze zagat accíl zaga yián ker sára ói, koum iba sára óiyore dudum balu sor boni zaibo. Óine? Corma daiya maiyafuain de? Añárar decót Zorab no accíl, Halang torof, Hossurab, íinoré maincé dhoraitó né? Nam foraiyó. Zorab, Halang torof. Íin beci hóraf ham. Ziínoré maincé beci dhora. Dhora kiyá? Bic asé dé. Kiyá? Zorabore, Halang torofore maincé dhora kiyá? Bic asé dé no? Tóile háfi íine hoóille manúic more. More kiyá? Bic asé dé tolla. Tóile héndilla Zorab adde Halang torof, Hossurab. Honó giyóre zodi ore bíça goliyóre, gór goliyóre zodi uñth tola adde sólor arailot, bíçar bútore honó cíña dhuat zodi goli saf mari roiyé dé óile, góror manúic ókkole maribálla zodi honó zui no fadde óile, fuain cúain neela gola muckil ói giyói. Héen ottót añára deikkí gura táite. E Zorab adde Hossurab, héndilla Halang torof ziíne hoñrile more bicalu haf. Íin zodi honókiyór górot goliyóre zodi hundura gat goli táke dé óile ba cíña dhua goli táke dé óile, honó kúnor mazé zodi ore saf mariyóre caitta mari táke dé óile, mariyó no fare dé óile, neeliyó no zargói dé óile, ze zagat mazé háf garuli, háf dóroiya táke, hé zagattún háf garuli aní, héndilla saf mari roiyé dé háf dóribar cesta no goittó. Tóile honó háf garuliyai zodi ze zagat mazé bicalu háf goli roiyé, yían mazé zodi bace mata dé óile, hánai mata dé óito gile, ze háfottún bic asé, háf íba honó boktót mazé cíña dhuar bútore, yáto dasen kura uñth tolor bútore, sólor aralor bútore, unduror gañtor bútore goliyóre cúp mari roiyé dé háf íba honó boktót mazé bútore tái no fare. Ze boktót mazé hén háf garuli hánai mataibo, baci mataibo, bicalu háf íba honó boktót bútore no tái, ó háf garulir muúntu aiyóre háziri de. Eén dekítam ki no dekí? Yá ayyó muhtarom ar buzurg dustó, ze zagat mazé Kuran ar hádisor boyan óibo, ze musolmanor kolbor mazé iman tákibo, Kuran ar de hádisor hotá fúnonor fúañti fúañti, Allar bonda háf garulir bacir awaz fúnonor fúañti fúañti zendilla saf mari roiyé dé yíanttún uçíyoré háf garulir muúntu ai sótor dóri háziri zunab de. Yá ayyó musolman ól, ze tarár kolbor mazé zorra iman asé, Allah zodi honó uzor no raké dé óile, Allah adde Allar Rosulor muhabbotor imanor pabor loiyóre Allar bonda íba mujlisor mazé háziri de. Zodi éçe fainná uggúa táka, bissára háp, fainná háfore maincé dhora ná? No kiyá dhora? Bic nái de. Tóile no dhora kiyá? Bic nái de, te hoñrile no more de. Tóile ze zagat mazé fainná háp asé, e zagat mazé zodi óre háp garuliye bací matá dóile, honó woktot mazé fainná háp de asé muúntu aiyóre sótor dóitto no. Fainná háfor ga fainná háp nizamot fori boi táibo. Kiyá tattún bic nái de tolla, tattún sar nái de tolla. Yá ye muhtaram ar buzurg dustó, fainná ammar hazin iman sára, imanor pawar sára, imanor takot sára zin musolman asé, fainná ammar hazin asé, iín de asé honó woktot mazé nizor bacáttu adde duanottún, nize asé de de asé zaga yanottún loitto no. E imanor pawar, Islamor pawar, Kuran ar hadisor zetton mazé boyar dibo etton mazé, sua musolman adde futtane musolman de asé Kuran adde hadisor mojlis loiyóre forok. Allah buzíbolla toufik dan goró. Amin. Tóile bicálu háp zin asín, ziyata táa no foré, sótor dóri muúntu aá no foré, honeggare manúic ókkole dhora. Zodi óre zoura háp sine dóile, halantor háp sine dóile, hóssura háp sine dóile, eéñte mora zodi óre bori roiye dóile yó, mora zodi lamba ói roiye dé yó, íbattún bic accíl de tolla, manúic ókkol dháke zaite dhoraito. Manúic ókkole báfe. Ki asé de? Bic asé de. Tóile yá ye muhtaram ar buzurg dustó, agor zamanar musolman zin accíl, hususan sahabaye kiram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkol, héndilla tabe tabiin ókkol, aimmaye mujtahidin ókkol, auliyaye kiram ókkol, Rosulor zamana loi zeto zeto zamana dháke accíl, ete oto musolmanor bútore imanor pawar, Islamor pawar beci accíl de tolla. Musolman hé zamanar gun zoura háfore zen manúic ókkole dhora, hé zamanar musolmanore, hé zamanar imandar ókkole, kafer adde mucrik ókkole, yuhud adde nasara ókkole, zoura háfore añára zendilla dhorai, yáttun aró musolmanore beci dhoraito. Ki accíl de tolla? Tóile muhtaram ar buzurg dustó, musolman ókkole zetton mazé imanor pawar, Islamor pawar, Kuranor pawar, kolbor bútottún neela felaiyóre duniyar cahawotor pawar gola felaiye, masiyotor naformanir goitte goitte kolbore andár gorí felaiye, duniyar muhabbot loi kolb furai felaiye. Imanor pawar ar nái de tolla, te fainná háfor dóil óiye de tolla, ar honó maincé taré no dhora. Kafer adde mucrik ókkole musolman buli hoi ze ekkán dhoraito, musolmanor háibot adde ze ekkán rub accíl, yián de asé ar no raké. Kafer adde mucrik ókkole de asé uri mari ceththa gorí, decóttun mariyóre loraiyóre oinno decót mazé rifuzi bana. E musolman ókkol, fainná háfor dóil óiye de tolla, biccár óiye de tolla. Allar ek cáire formadde, ایک زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئی تارک قرآن ہو کر۔ En ekkán zomana accíl, ze zomanar mazé musolman hoilé de asé beci izzot ar cormanor uore accíl. Musolman hoilé kafer adde mucrik ókkole muúntu óite dhoraito, kafer adde mucrik ókkolottún musolmanor samne óite añçu háfito. Ana, ehónor zamanot musolman ókkol kafer adde mucrik ókkolor, yuhud adde Nosóror dase latiyar de gúcar kilor kiyólla giros bonni, duniyair mazé dur dur sesor kiyólla bonni, añárar sókor fanir honó dam nái, añárar hunor fuçar honó dam nái de kiyólla hoi faro ni? Añár bútore ze ekkán sar táa foitto, e sar yián kimoti sis, zeddúr táa foitto eddúr nái de tolla, kafer ar de mucrik ókkole añárare ar no bafer de. Bafibo na? Añárar eçe fothu dan dito de uá. Zor homi gile goi. Ó agori dan dito de fothu danan kuçattu zodi ore dan zodi dai tuli fele. Dui sair góror dase ailla fuain, guruf fuain de goru dase fothu danor naran mazé soraibálla lamai de. Ailla fuain, guruf fuain zin asé in sereçattún dase mane hañçi hañçi tiyaita. Kesa dase asé de inor mazé muk dibo buli goru. Ela dan kuçattu ekka faniyo fuaile, habbiccu lorasora gore, héndilla hañçir uore tiyari de uggúa fuar dhakottún hañçir guijja baiyo háf uggúa soli zar. Fua uggúaye ar uggúare dham mari hoódde uçá, háf uggúa ya háf uggúa. Ar ekzone hoódde ki háf sá, dhake no zas. Hono zouran na, hono hosuran na, halantoran na, urha bola na, ki háf sá? Eéñte hári hári dhora dhorai, guruf fuain zin asé, ailla fuain zin asé, in atot mazé ailla suá asé de, lori asé de, ibá loiyóre dhake dhake aiccé, saádde, ibá zoura fono, halantora fono, hossura fono, ibá fainna háf. Ekzone hoódde uçá ibá fainna háf. Iíne hoóille no more bóle, iíne hoóille no more. Ó barisa, zermaicca añáttu uñirot mazé lui boilam de thaimot. Luin mazé fozzíl de fuiya mas ar de fuçi mas háiballa, dhura fainna fozzíl de ibá endilla. Fainna fañsi di, ibá dase zouram no, ibá dase fainna háf. En hoó, sereça hoddú gúri dóijje. Ekzone lati marer, ar ekzone ailla suá loi bari marer, ar ekzone dola marer. Fainna háf dase haribálla zu no far, góli boilla gat no far, duñri kul no far. Ekzone lati marer, ar ekzone ailla suá loi bari marer, ar ekzone dola marer, fainna háf hari kul no far. Héçe ekzon himmot ola asé. Beci duñrir dár gofán lager ar duñrir lesot dóri tuli. Ator uottún, matár uottún tuliyóre fak gorai. Bout dure mela mari felaiyé. Mela maranor zoriya ar ek dangudar mazé zai foijjé goi. Tóile ó musolmanor juan ar de bura, héyal gorí so. Fothu danor narattún fainna fore lati mari mari lorai faredde. Fothu danor narattún fainna fore dola mari mari lorai faredde. Fothu danor narattún ailla suá loi, guruf fuadde ailla fuaye bari mari mari lorai faredde. Forottú zai lesot dóriyóre matár uore tuli fak goraiyóre, hé dakka hé dangudar no rakiyóre, ar ek dangudar mazé mela di felaiyé. Ó musolman ól, yá yó musolman zin Ruáingga asé, Ruáingga musolman asé. Onora no dehón né, fainna for moton óiyon né náki zoura for moton asó, zekka zare te kéyal gor. Arkanor mazé aññí ar de one accílam de thaimot zoura boni no táki de tolla. Aññí ar de one dase halantora boni no táki de tolla. Aññí ar de one hossura boni no táki de tolla. Fainna bonni de tolla. Dhura fainna bonni de tolla. Arkanor mazé hodún foñsa gola dase guruf fuaindor dóilla hodún koum accíl de ine. Aññí ar de onore ailla suar bari mari mari, lati mari mari, na, Fottuwai no faman goríyoré endilla ek zagar manúic dase hoó zagar mazé goríyoré, zendilla guruf fuainde dase, fainna foré lesot dóri tuliyóre matarottú fak goráiyoré, bout dure mela di felaiyé. Arkanor guruf fuain óle, Arkanor nayahára decór musolman zin fainna boni giyé goi, fainna foddilla Kuran adde hádisor pabas sára boni giyé goi. Itarare Arkanor zominottún lati guca mari, héndilla dola fúl mari, sókor faní felai felai, héndilla dase hunor fat dase mani doriya bacai bacai, manúic ólore fote gaçe dase lac fela fela bai. Aziya dase Bangladecor ekule kemfor bacinda banai der na. Hí kiyá ói faijje de? Añárar bútore zendilla ta foitto, añárar zendilla ówa foitto, endilla no óiye de tolla. Hé tolla ar cáire formadde, ای قوم مسلمان خبردار، خبردار. ای قوم مسلمان خبردار، خبردار. یہ وقت نہ غفلت کا ہے، ہوشیار، ہوشیار۔ Ó Arkanor musolman ól, ó duniyar musolman ól, ای قوم مسلمان ہوشیار، ہوشیار۔ Ó musolman ól, hóbordar ói zogói, húciyar ói zogói, gúmottún seton ói zogói, duniya furustis gorá, duniyar loiyóre dase folwa cúri dibe lo. یہ وقت نہ غفلت کا ہے، ہوشیار، ہوشیار۔ Húciyar óibar thaim yián. Ó ki no? E foila foijjí de, Allar ek buzurgo hoón. Zendilla moudi fata dase uñtar de façar mazé goliyóre dase rong de. Héndilla ہوش میں آتا ہے انسان ٹھوکریں کھانے کے بعد۔ Duniyar insán ól ucát honor fore, nonda honor bade húciyar ó. Ruáingga musolman ól ekbar no, duibar no, tinbar, sairbar rifuzi bononor babujudiyo Ruáingga musolman eto, etobar dase ucát honor foreyó aij foijjonto Ruáingga musolman húciyar no óiyo. Hóbar óibar lager, hóbar ar ucát háibar lager. رنگ لاتی ہے حنا پتھر سے گھس جانے کے بعد، ہوش میں آتا ہے انسان ٹھوکریں کھانے کے بعد۔ Insán dase húcor mazé aiyé, insán dase salak sotur ó, insán dase bedar ó, ucát honor fore, ziyót mazé ucát hái ar ebbar yían no za, ucát há de yíanore héyalot de diyan rakí yíanottún húciyare sole. Ó ki no? Hétolla hadis córifor mazé asé, mumen hoóde íba ek gator mazé duibar no foré, mumen hoóde ín dase ek goltire duibar no goré. لا يلدغ المؤمن في جحر واحد. Manúic ek gator mazé duibar no foré. Ruáingga musolman kemfor gator mazé ebbar foijjé de no, yá hobar foijjé fán lager hoó sai. Tó foijjonto manúic aijjó bihúc ói roiyé. Hétolla cáire formadde, ای قوم مسلمان خبردار، خبردار، یہ وقت نہ غفلت کا ہے، ہوشیار، ہوشیار۔ Húciyar óibar thaim. Aijjó húciyar no óiye de. Tóile muhtarom ar buzurgo dustó, sobse age húciyar óiyore añárattú diyan ham gora foribó. Ek nomboror mazé Kuran adde hadisor lainot mazé ai. Kuran adde hadise hoódde endilla, Allah adde Allar Rosule hoódde endilla, Allah adde Allar Rosule dahái dedde endilla. Kuran ar hadisor uore nizor zindigire fit gora foribó. Kuran adde hadisor uore nizor zindigire fit goronor fore Zedún musolman asé, zedún imandar asé, iín beggúnottún mare bafor fuaindor dóilla. Ettefak ar de ettehad ówa foribó. Zodi diyan ham goré, ek nomboror mazé Kuran ar de hadisor uore amol gorá, dui nomboror mazé de asé ettefak ar de ettehad ówa, yián zettót mazé musolmanor bútore ai zaibói goi, musolmanor bútore ekkán boro takot foida óibo. Duniyair mazé musolman ólore honikiyé ar de asé zulum gorí no fare. Allar rahmot ettefak ar ettehador bútore táibo, borkot ettefak ar ettehador bútore táibo. Ehón musolman ettefak né náki na ettefak? Hoibar sima nai de endilla no na? Tóile muhtorom ar buzurg dustó, kitabor mazé lekédde, kitabor mazé lekédde, uggúa cíkar goróinnaye, añárar eçe hoól zal no boóito no maincé, nuwa nuwa danda. Hoól zal boóiye. Íte hoól zal boói di, te ek kinare boói roiyé, yá to zañí boóiyoré de asé, íte ek kinare ai górot ba honó zagat boói roiyé. Te zan diyé de íba loronor fore, ó oinno fagi ókkol beggún zalor mazé ai foijjé goi. Girós aijjó za bazi nai. Girós zaibar age age zal zabaiyóre zedún niki fagi ókkol foijjé, e fagi ókkole zar boittate kucíc gorédde, añárare dóribolla zibáye cesta goijjé, manúic íba zetún no aiyé etún, añára honó boitta zalottún alga óiyoré, nizor azadir zindigir mazé zaibolla cesta gorí en óiyoré, zalor bútore bazi giyé goi de fagi ókkol, zalor bútore bazi giyé goi de héndilla forinda ókkol, íne zedún zalor mazé foñth asé, ziba zar muntu ziba foijjé, híba babe holla gola di di, holla gola di di óre nizor matár thuol foijjonto tuli féle. Ó musolman ókkol, Rohingya musolmanor matár uore kemfor zal foijjé de thaimot, rifujir tham zal foijjé de thaimot, ki goríba? Ó fagi ókkol, ziín de asé zalot bazi giyói, ítarattún sobok hásil goró. Keéngorí kemfor zindigittún eliba de yián. Zar boittate fikir gorónor baade honó surot zettót mazé de asé gorí no farer, honó ek dhákottún honó ekzon neeli no farer ar. Héçe eggúa burá mikká mafai. Íbaye hoódde, ó mor zati, mor báiyain ókkol, zar boittate bout kotún kucíc gorílam, honó rasta no failam. Ehón to dóra haibar thaim óiye, zalor bútore bazi giyói, ek kam gorí, beggún ekku fúañti honó ek kasattún, honó ek dhákottú zaiyóre añára urhán mari, beggún ettefak ar de ettehad óiyoré, zalor honó ek dhákottú zai zodi, zattú zeddúr bol asé heddúr loi zodi ekku fúañti urhán mari de óile, óittare Allah zate pake añárar ettefak ar ettehador kucíc gorár fore Allah zalor honó kúñçare alga gorí dit fare, noóile Allah zate pake añáralla bóliyoré buwáiye de zal yián façi dit fare. En hoói murubbi eggúaye zettót mazé fagi ókkolore hoiyé, fagi ókkole musibotor ottót mazé hotá yián mainné, murubbir hotá mani. Fagi zedún asé, iín beggún honó ek kañsat zaiyóre, ekku fúañti zettót mazé zuror sáñte urhán maijjé, ze kúñça buwáil, kúñça de asé hariyóre alga óiyoré, ek dhákottú alga ói giyé goi, hé dhákottú zedún zalor bútore foijjíl iín beggún zalottún neeli zar zar baganot tete zai faijjé. Hétolla Allah formadde, "واعتصموا بحبل الله جميعا." Ó musolman ókkol, Allar rosile hablullahil motin, Kuran ar de hadisore mozbutir sáñte dóro. Kuran ar de hadisor lainor uore Kuran ar de hadisore mozbutir sáñte amol gorar halotor mazé musolman ókkol beggún de asé ettefak ar de ettehad ó, Musolmanor uore ze ekkán musibot aibo, musolman zodi ettefak edde ettehad óito gile, musolman ólorottún musibotor zalore dur gorit faribo, musibotor zalottún alga óiyore zar zagat maze te zaiyore azadir sáte zindigi gori faribo. Hétolla ای هدی آپس میں باہم اتفاق، دے طفیل حضرت شاہ براق۔ Ó Allah, duniyar musolman ólore ettefak edde ettehador toufik de. Ó Allah, hususan Rohingya musolman ólore afosor ettefak edde ettehadore apna loiyore, na ettefaki edde anbon zin asé inore dur gori felaiyore, afosor Allah zen ek, Rosul zen ek, Kuran zen ek, Baitullah zen ek, mosjidor maze zen imam ek, héndilla membor ek. Allah, musolman ól afosor maze ze hono zagat asé, in beggúnore eggúa óibolla toufik ata forma. ای هدی آپس میں باہم اتفاق، دے طفیل حضرت شاہ براق۔ Ó Allah, e aziya Mongdu Busidongor Rasidongor musolman ól, Koksbazaror destrik or maze aziya 33cán kempor maze zindigi gora foredde. Deccan ó añárar no, háidde ino añárar átor amodoni no, háidde ino horak, tákidde yó foror zagat. Gom gorí báfe de hotá, añárar nosib kella eto fara, añárare keéngorí zulum setum gorí nizor decóttu lorai faijje, yián honikka sinta no gorer. Etolla cáyere formadde, ای قوم مسلمان خبردار، خبردار. Ó musolman ól, hóbordar, hóbordar, huciyar ó, huciyar ó. یہ وقت ہے نہ غفلت کا، ہے ہوشیار، ہوشیار۔ Yián dase gofolotor thaim no, yián gumor thaim no, yián gum zai táibar thaim no, yián dase duniyar dase mozat foriyore, nizor zekkán laif asé, nizor zekkán zindegi asé, nizor fuaindor zekkán uththá fuaindor zindegi asé, yiánore kempor maze fana goribar thaim no. Buza foribo. Kintu añárar hal sale, añárar solafirale añára dekídde, añára beci azadit así fán lager. Noóile manúic Nuwasót no zaito na. Añára óre Mongdu táite eçe dekkí de, manúic ól sairó dhañttu tiañra diyóre, óttu terfal diyóre, mosóit bára manúic foila foila aiyóre Allar hañsé dua gorédde. Añára engori héyal goittám de hoto fet fuittó. Háre, nizor dec sári, gór sári, nizor sombot don doulot sári, hoçé murar mazé háti aiyér buli hoi dhak dedde añára funitam. Netot fúintam dé. Hóde furiyóre guñça lattá ke lattá furi giyói. Hoçé táibo de, hoçé táibo de, hontú loibo de. E hotár sinta gorítam, aziya Rohingya musolman 8 bosór farai foijjonto, aijó foijjonto dase gumottún no uçé, héndilla gofolotor rastattún, héndilla huciyarir rastar mazé aiyóre, Arkanor zaibar dase zekkán cesta gora fore, cesta yíanor mazé aijó no aiya. Aiccé de dehón na? Aiccé, kiyót aiccé? One bed kela no sinito. One bed kela no sinito. Mobailor fáñcang eto no zanito. Mobailor mazé sokka kela no sinito. Cúkkor zindigi foijjér ar baf dadaye lor no fade endilla cúkkor zindigi lor faiyér ar. Fáror kurar dóilla zettót mazé bahár bútore hábar. Aziya fizarar bútore de bahár bútoror zindigi yíanore azadir zindigi buli tháki. Zeén óibo goi. Tattún ze fotoggúa báñra thiañ no táileyó, tar maattú ekkán zodi gom matá honna dileyó, maare zura hoór di no fare beça. Tar beçire dase zura hoór di no faredde beça. Tar dadi ziba asé, dada ziba asé, maa bafore zura hoór di no faredde beça. Héen uggúa beça zodi honó mobail loi faijjé de óito gile, bos, sombotti duniyar. Din rait mobail loi fúrai félaiye. Kitabor mazé lekédde koum uggúare fúrai félaite, duniyaittú koum uggúa duniyaittú háñsi zaite goi. Koumor bagan furan ói zaite goi, koumor bagan dase furai zaite goi. Honó koumottún, honó badecattún, honó koumore niukliyar mariyóre dase koum fura noforé. Héndilla mizail mariyóre koumore fura noforé. Bum mariyóre fura noforé. Fura di fura féla noforé. Ze koumor bútore bóle diyan sizai zaiboi, hé koum ibare honókiyottú mara noforibó. Onek gane, onek gane koum iba duniyaittún dur dur céc ói ói, zaga ba zaga foñte gañçe mori mori, duniyaittún dase héndilla uzára baddhuwar dóil bala ói zaiboi. Ki? Ze koumor juan ól dase duniyai loi fool ói, Allah adde Allar Rosulor naformanit lagi zaiboi. Ze koumor juan óle juanire kodor nogoribo. Ze koumor juan óle juanire kodor nogoribo. Allar poigamboror formanor ulda gorer. Allar poigambore formadde, "اغتنم خمسا قبل خمس." Ó mor ummotor hár morotfua adde maiyafua, tuñí fañssán sizore, fañssán siz aibar age age beci kodor goró. Ki? شبابك قبل هرمك. Allah zate pake tuáñre zekkán juani diye, juani yíanore tuáñr hañsé, juani furai bura hal aibar age age tuáñr juanire beci kodor goró. لڑکپن میں کھیلا کودا، جوانی مفت میں کھویا، بڑھاپے میں لگا تکیہ، ارے نادان پردیسی۔ Gura hal ziyán accíl yíanore tui kelkudor mazé mol kelat, bol kelat, ana, gosso kelar mazé furai felaiyos. Allah tore ekkán kimoti híra adde juharottún aró, kul duniyattún aró dase kimoti ekkán ziyán juani diye, juani yíanore tui zodi ore duniyar Allah adde Allar Rosulor naformani gorot mazé furai di feladde óito gile, Allar poigambore formadde, hácoror maçor mazé sairgán ba fañssán sual goribo de, eçe bonda ólottún. Allar nobi formadde, Allah formaibo, Allar fokkottún sual goribo. Ó mor bonda, وعن عمره فيما أبلاه، وعن عمره فيما أفناه. Añí tore ekkán hayat dilam, tore ekkán mulloman, beci kimoti, beci dami hayat dilam. Hayat yián kiyót háçaiyos? Eéñte nuwaz no forar mazé, dine raite 24 góntar mazé fañs ottó nuwaz asé de, eçé bútottún hoótto foijjós? Toré to Allar fokkottún fañs ottó foroz accíl. Nuwaz no forat, gali gulus gorat, héndilla mobail sat, TikTok marat, filim sat, Facebook sat, YouTube sat, one bet kelat, sokka kelat, naformani gorat, héndilla dase Allah, Allar Rosulor beyadobi gorat, háttile náki añí Allar hañsé aá foribó de, añár muntu aiyóre zindigir hisab kitab diya foribó de, yíanor sinta de fikir rakíyore tor háyatore kodor goijjíli hoó sai. وعن عمره فيما أفناه. E Umaror sáte fus goríbo. Héçe bútottún abbar Allar poigambore formar, وعن شبابه فيما أبلاه. Ó juan, añí tore ekkán juani dilam de, ze boktor mazé tor matát sunnot no accíl. Matát sunnot mani miswak no accíl na? Tor matát sul haça, musolmanor sul haça no accíl. Tor matát sul haça, yuhudir sul haça, nosarar sul haça accíl. Allar poigambor Mokkattún Modina hijrot gorí zonor fore ek din na ek rasta bai háñçi zargói de uggwá yuhudir fua. Saádde nojuwan fua ibár matár uzu sul haitté dé hondilla hoi faro na. Añáráre ki haça hoó dé? Naiththé. Dui tóikka haça. Hoddúr baiththá goijjé, hoddúr lamba raikké. Házu gas saitthé ban. Gurar ín te haçi félaiye, tuillattú rakí diyé. Baricá furanti furanti goru só, goruye mucé kuijja hái, guijja agagura há felaiyóre kuijjar gasór matát hokkán kennó táke wá. Háiya kuijjar dol gorí félaiye. Kiyór dol? Thiañye kulai no fare fán, mistire di no fare dé. Héndilla goríyorre Yuhudir sul haça dili dé. Allah fon, Allar zat pakor torfóttun fusár loibó, وعن شبابه فيما أبلاه. Añí toré ekkán juani dilam dé, yián tui hoçé haçali? Juab ki dibó? Aziya de asé mosjidor mazé sailé hoggúa fára cura bura manúic. Jamaat háredde ín sailé bura manúic. Mosjidor mazé aiyóre de asé nomaz foredde ín ó añçurot de asé horhorai matedde ín. Ziíne 2 mon 1.5 mon alu gula de héndilla baiyon boi faribó. Dhuáñ de asé kela gas fán fán óiye. Gail dile nurani kaidat, foijjé fán goríyoré foriskar gorí ekkán no baze fán di fare. Gail keén saf óiye né kemfo? Musolmane gail de né? Allar poigambore diye né, sáhabaye keram ókkole diye né? Ruáingga musolman de Arkanot accíl de endilla gail no de. Edún gail hontú cikké? Boiçát háite háite ham no de, tolla ham ín dóijje de. Añí hotá iín hoóidde kiyá? Hañzibilor, ibáre Hañzibilla far hoó. Na? Añár elakar manúic de tolla hoóidde hotá. Oçé to eto bazi goríballa somol no fa. Binna fozorot uçíyoré noóile Feluketi saite giyós, noóile Alsóti giyós, noóile Murat giyós, Dargolla giyós, Hoñsé Haitto giyós, noóile Bashaça giyós, noóile Fanmacca saite giyós, noóile de asé Fuñçal laimmós, noóile Halot giyós, noóile Umbarit giyós, noóile bazarot giyós. Edún bazi goríballa somol no fas. Yá zettót mazé háite háite fárongor kuçát dóilla, háite háite boiçát háite háite 8-9 bosór fán fárongor kuçát dóilla, furanor kuçát dóilla zettót feçani felai faijjós. Honó sinta fikir nai de no? Hétolla muhtoromar buzurgo dustó, ze honó juan óle, ze honó koumor juan óle, Allar din eri di felaibó, gairot eri di felaibó, beháyayi de asé nizor bútore loi felaibó, koum ibáre misail mari hótom gorá foribó, koum ibáre de asé niukliyar mari hótom gorá foribó, koum ibáre héndilla fura diyóre nesta nabud gorá foribó, oneggane baddúa bála fán bála óiyore duniyaittú furaibó. Arekkán ham, ze koumor maiyafuain beháiya ói zaibói, ze koumor maiyafuain, kúsusan musolmanor maiyafuain óle forda eri di felaibó, musolmanor maiyafuain óle háya corom eri di felaibó, musolmanor juan adde bura maiyafuain ól zenar mazé murtokib óibo, Allah mana goijjé de hamot mazé de asé mubtala óibo. Ze koumor juan corarotir falda bari goríbo, ze koumor maiyafuain ól beforda solibó, ze koumor maiyafuain beháiya óibo, hé koum ibáre misail mari fana gorá no foré. Koum ibá oneggane boicám maicca zobinottún kér fure fán furi furiyóre, ze zagat accíl zaga yián kér sára ói koum ibá sára óiyore dudum balu sór boni zaibó. Óine? Corma dhaiya maiyafuain de. Hálake Allah zate pake Kuranor mazé formadde, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Islam sára Kuran sára, dórmo sára, ahérotor iman no accíl de hé zomanat, Kuran nazel óibar agor zomanat, Rosul aibar agor zomanat. Duniyait mazé muktalif kisimor, duniyait mazé gona no za de, edún naformani loi, duniyaire naformanir dase andari loiyóre andar gorí felailde thaimor mazé, zendilla maiyafuain ól beháiyair mazé fori gil goi, héndilla beháiya maiyafuain dor dóil, ó Kuran ola maiyafuain, Allah ola maiyafuain, Islam ola maiyafuain, tuáñra engorí no soilló. Islamor talib. Tóile muhtarom ar buzurg dustó, Allah porwardegare alomottún honókiyóre, honókiyottún, Allattún honó koumoré zulum goittó mon no hoó, Allah honókiyóre zulum no goré. Allah formadde, "إن الله لا يظلم الناس شيئا." Allah duniyait mazé honó manúic ólore zulum no goré. "ولكن الناس أنفسهم يظلمون." Kintu duniyar manúic óle zaré te Allar naformani goríyoré, zaré te no siniyoré, Allah adde Allar Rosulor Kuran adde hádisor córiyotor honó lehás no goríyoré, nizor zátor uore nize zulum goré. Allah arek ayator mazé formadde, "إن الله ليس بظلام للعبيد." Allah honó bonda ólor ki no goré? Zulum no goré. Tóile añára Arkan súriyoré eçé giyói de, Allah añáráre zulum goijjé de niki? Allah añáráre zulum goijjé de niki? Allah añáráre zulum goijjé de niki? Na. Añárar zulum añárar fiçor uore añára goijjí de, añárar kodor añára no rakí de tolla. Cáere formadde, "قیمت هر چیز را دانی کجیست، قیمت خود را ندانی احمقیست. قیمت هر چیز را دانی کجیست، قیمت خود را ندانی احمقیست." Ó duniyar bekuf, hár cizor kodor buzíli, hár cizor kimot zanos. Bazaror mazé market guri, cúndor honnán, hoñssa honnán di faiyum. Yían zaiyóre gom adde hóraf basi loi faros. Hár cizor dam buzos, hár cizor kodor buzos. قیمت خود را ندانی احمقیست. Ó duniyar bekuf ól, zar kimot tán te rakí no farili. Añárar kimot añára no rakí de. Tóile muhtarom ar buzurg dustó, ehónor hálotor mazé sailé, ó zetará Arkanor zominor dase muhábbot ola asé, zetarattún dase naformanir dase falda nai, naformanir moidanor mazé no kélar, itarattún ekkána ekkána Arkanor zominor dase monot adde héyal asé. Zetarattún ó nizor ma adde bafor dada dadir koboror mazé zai ziyarot goráito mone hoór, nizor mahallar mazé, nizor farar mazé juma mosjid accíl de, ponjagana accíl de, nizor góror mazé alok bafe kunar mazé ekkán mosjid banai, yáni ekkán háli zaga banai, nuwas foitto de ekkán mosjidor zaga accíl de, namazor zaga accíl de, yíanolla fet fura dóite gile Allar bonda foriyar decor mazé foriyar hái háiyoré edún cabaci no goríbo. Corom laga foribó to. Allar engorí naformani goródde, Bangladecor kanunor ulda goródde, har decót aiyóre, har háiyoré Bangladecor kanunor ulda gorós, duniyar mohlukor bagi bonos. Gór sári, tor sári, dec sári ai foror zagat ai, foror hórat hái bade yó Allar zate pakor dine raite naformani gorós. Tóile añáttun aró bekuf, añáttun aró beháiya, añáttun aró dase begairot, añáttun aró nafang, añáttun aró anda, añáttun aró suwa ar uggúa hon no ói fare hoó zai. Báfa foribó to. Zalot bazi giló, fizarat fori giló, honó zagattú neeli no faredde óile, fizarar bútore musibotor mazé maincé giya faijjuk bañdé de, híine dase hoziya de na. Fizarar bútore faik ziín golaiyé híine hoziya de na. Híine foijjonto no de de no na. Mosibotor ottór mazé forile sólar de bakor de dase ekku fúañti sore de no na. Ehón dase dahá zar, ehón dahá zar onorá rasta ibá baiso. Ar age dekkílam de, dúa kuñir dase ekku fúañti no tákito, neçi no táito. Ehón rasta bái háñçi só sai. Tinnúa sarigúa kuñir cúr gorí rastar mazé neçi roiyé, ezzone arezzonore no lorar. Ó ki no? Aziya kemfor bútore, kemfor zalot, kemfor fizarar bútore honó dec nái, honó nizor zaga nái, no nize hamaiyé de ekkán zomin asé, mirasot faiyé de zomin asé. Foror zagat, baf-bár luk táki de endilla ekkán zagat, no umfatar sani, no thonor sani, no coddiya, terfalor sani. Eçé hottú bou matile hori fúner, hori matile bou fúner. Añárar Arkanor mazé hori gat di diya, héndilla dase mani. Ki gas hodún hoitó duwa? Fata zagói de horanor musumot. Horoi gas. Horoi gas di di none, horoi gasor gutta di di none, goru ura bandila de. Cíabac diliyóre hone hozone bandila goru ura. Goru urattún aró obottor gór faiyóre foror zagat, foror hái. Allar naformani goré de ítattún aró biyakkol hon óiba hoó sai. Hétolla gom gorí báfa foribó. ای قوم مسلمان خبردار، خبردار. ای قوم مسلمان خبردار، خبردار. Ó Ruáingga musulman, hóbordar, hóbordar, gúmottú uth. Húciyar ó, húciyar ó. Hanor bútore naformanir meça gola diyódde, hanor bútore dase yar fun gola diyódde, yián ekkana dase loi fela. Hanor bútore dase alga maiyafuain loi hotá hoibálla mubail diyódde, mubail ekka loi fela. Tor baf dadaye tore hoçé nai haçiyóre, tor baf dadaye tore hoçé faille yián ekka hiyal diyan gor. ای قوم مسلمان خبردار، خبردار. Endilla kemfor halotot. یہ وقت ہے نہ غفلت کا ہے، ہوشیار، ہوشیار. Yián gofolotor wokto no, naformani goríbar wokto no, zar decotte zaibálla ekkán cesta de fikir goríyore, Allah, Allar Rosulorre razi goríyore, keén gorí za foribó de yiánor cesta goríbar thaim. Ó ki no ze? Allah buzíbolla toufik dan goró. Holi yó hóraf. Dua kunut no zane, murubbi yó no sine, tar baf ó no sine, bafor boiccá yó no sine, tare alif ba foraiyé de endilla alem ulama yó no sine. Hálake tattú dua kunut óddo no óiye, tattú borkul uzu adde soçokul uzu, sura Folok adde sura Nas, sairgúa keratoré foriskar gorí nomaz foijjé de eddúr no zane. Duniyar abasta beggún zane. Kintu dase dui rakat adde sair rakat nomaz fore de eddúr masala mosoil no zane. Teyó dase sual goríbo ita. Teyó ki gore? Sual gore. Hétolla muhtarom ar buzurg dusto, aziya ehónor zomanar musolman hoilam de bis sára boinne de tolla, don doulot sára boinne de tolla, don doulot hoilam de Kuran adde hadis, don doulot hoilam de iman adde Islam. Kuran adde hadisor uore amol. Kuran adde hadisor uore amol gora cúru di de tolla, zar boitta te alok alok cesta de fikir gorí de tolla, ezzone ar ezzonore dei no fari de tolla, ezzon ar ezzonor fisali hoijje de tolla, ezzone ar ezzonor lesot dóri tana tani di de tolla. Duniyar kafer adde mucrik ókkole añí adde onore sogói no gone de. Fizarar bútore fori giyói de, héndilla faigé zen hoziya no de, fizarattú neelibálla cesta de fikir gore. Aziya Ruáingga musolmanottún enken ot nor, enken sut nor. Etobar ujat kái baade yó, 91, 78, 2012, 2017, 2024, eto mottor dec sára foijje de, yattún aró dhoóñr dhoóñr ujat ká hon no óit fare. Aijjó foijjonto huciyar no de Allar bonda, nizor fikor nize gorí, one zar zagatte zaibolla ettefak ar ettehad no de na. Añárar eçe ziín honó boitta 10-15 bosór accíl, 10 bosór, 11 bosór, yar uoror manúic ziín eçe accíye hé bos loiyóre, hítarattú kessú godor ki asé? Arkanor monot asé. Zaito bano hoó, eçe yó hodúnor hálot bodoli giyói. Aññí edin ek zagattú fan loiré, modorosat zaibar cómot, aññí dúra añáre sarigó fan de. Ítare aññí no siní, íte añáre siné. Aññí taré cótikka nela di bañra thiya nái, íte hoódde, "Uzur, diya no foribó ze. Onoré aññí hádiya diyí." Aññí de losana beça. Tui hoóñtte aiccós en fusár loiyí. Hóde añára gella bosór aiccí de ze. Tui añáre sinós? Siní ze. Ó. Bormá thiañ kiyal gorí sa sai. 20 thiañr mazé hodún thiañ aiccé beça losana. Tui 1 kilo 2 kilo laf gorí ar honó boitta gos sala golla sóo de. No ze diya no foribó ze, meherbani gorí aññí onottú maf sai. Bormá thiañ hísab gorí sa asé na, 20 thiañt ho thiañ aiccé sa asé na. Lose na. En hoiyóre dhákottún ar uggúa hoicca fua tíyaiya. Óit fare dui ek fuar baf óibo. Óde óde goddana toddana ebbere faiham goijjé fán, murár dhákor uwá lal gorí faiham goillé uwá. Añárar eçe al sóito de eçe uwá. Zedin ruibo, fekibar agor din faiham no goittó. Faiham hóde hondilla? Fora giyói. Faiham goríle haindá adde hañçir hásá lal óde no na. Héçe tó belén maribálla háñzi nai tó duanot za foittó. Goddana toddana be lal lal faiham goijjá. Natte sul haça. Tura mura feçó aiccé. Óde uzur, aijjó Bormá thiañr hotá hoódde? Uzur no hoó. Aijjó Bormá thiañr hotá hoódde? Ei hísabe guccú uiththé de añáttu. Aññí zudi moloi no óitam, yá tó añáre yá onor maincé no sinito. Allah zane. Hondilla burara hoitam aññí. Aijjó Bormá hotár hotá hoódde, aññí de keén de kobira guná óiye de? Kobira guná óiye de né Bormá hotá, ya Bormá thiañr hotá hoiyé de? Hóde dilottú félai dógoi. Aññí de tor galot mazé uçá edún ken sorof óiye, e toré hon beçiye biyaiyé re? Cúru goijjóm. Toré hon beçiye biyaiyé? Toré terfalot mazé biyaimot tor naá háitte de terfalot fusár loi céc tor mattú. Ek, toré sáf faní loiyóre tor maye fúdor gúsol no gorá fusár loi tui. Toi óiyoré hát din na, yá tó ek din baade, ehón zibá azan de íba mizziye diyé de óibo, yá tó de asé uggúa azan sóiyi gorí dini zane de héndilla maincé diyé de óibo, fusár loi tui. Noóile tui endilla behásura hotá no hoti. Toré ói mottor zibá hanot azan de, gom maincé azan no de, hétolla théra hotá hoódde. Engori sair óiye, tin sair zon aiccé. Eura, ibá honnán no sinón niki? Ekzon duizone hoiyé, añáre enke aññí hoitam. Dorom ekká óiye, sorof óiye de na, ando sando hodún hoiyóm. Hái hái, kuwaic óiye de ere naformani gorí gorí. Bormá thiañr nam fúni no faredde. Bormá thiañr nam fúni no faredde. Allah buzíbolla toufik dan goró. Hoilam de, 10 bosór, 11 bosór, 12 bosór óite bura halotor mazé Arkanot aiccí de ítarattún. Arkanor fet furani asé. Nizor maa bafor koborostánot zaibálla, nizor zura lewa, héndilla dui háni ek háni zomin inor mazé al gorí háibálla, nizor bafor dinna de maar dinna zominor mazé các gorí háibálla monot asé. Kintu zattú be kessú nai, háli Abdulla, héçe óile tó gour gora foribo, héçe óile tó bas haça foribo, eçe óile tó kessú gora no forer, boiçar mazé de asé bafor dinna hajjattú hái faron, hái farer, tar muúntu Arkanor hotá hoilé mottor, héndilla de asé hári guri sogor dóilla lal guri sa. Hári guri sogor sa ba, lal guri sa. Añára eçé mundú fúnnilam. Aijjarin waz edde dóilla ór kiya. Hóde fólana, hóde ziyata accíl, há. Bana afsús goitté goitté, hái Arkan, hoóñtte zai faijjum de yá, hoóñtte zai faijjum de yá. Eén hoóite hoóite bóle hoózzon mori gíl goi hoóite, hoózzon fúnnilam añára. Endilla onorá eçé óilde fúnno onorá. Bana bóle ek za, górot hoóñtte zai fare hoó zane, Borma hoóñtte zai fare hoó zane. E cécthat, e sintar mazé háth ói mori giyé de beci asé bóle. Tóile ziín de asé, salak asé, sotur asé, húciyar manúic asé, bekufor hotá nohoór, gafelor hotá nohoór, gúm zaiya ziín naforman ól asé, iínor hotá nohoór. Aññí ziín imandar adde musolman, ziín asé iínor hoóidde, ítara zetarattún húciyar manúic, akolman manúic, iman adde Islam asé, hítarar kolobe hoó, boicá maicca zomin zendilla zor sára, zor fai, zor no fai, faní no fai, 4 mac 5 mac zor dile, zor no dile zendilla, kuar faní, sórar faní, zurar faní beggún fúai zonor fore faní de asé hemmikká tole fori za. Zominor uore kerkuça fure de ín ki ói zagói? Mori zagói no? Sórato faní homi zade óile, foóirot adde kuato zudi fúai zade óite gile, ela 5 boccúye faní loi duk fa, kerkuça mori za, manúic ólottu solafira muckil ó. Tóile bout din fan zor no dile, hoón mac zor no dile, thela zaga ziín asé, ín de asé fáçiyóre bak bak ó. Ín ki ó? Fáçi no zagói zomin hodún, dán gúra odde fáçe to, nuna zominor hotá bad do. Fáçe kiyólla, zor ta diya, faní ta diya fáçe né? No fáçe. Tóile hoón mac faní no fonor zoriya zomin foijjonto fáçe. Zomin fáçe kiyá? Zominottún de asé tirac lage de tolla. Zominottún de asé fanír tirac lage de tolla. Faní de asé zominor uottún hemmikká tole fori giyé de tolla. Tocana de tolla, bizana de tolla. Zominor bukottún, zominottún fanír tirac laiggé de. Fanír tirace zominor buk fáçi giyé de. Zomine zottót mazé biza no fa, faní no fa, zominor buk fáçanor fore, zominor fore ziín fucak accíl, kerkuça accíl, ín mori za. Zominor gún more de more, bilor gún more, kilor gún more, murar foijjonto guragara gas gusala ziín asé beggún fúaiyóre keñsa meçit gaijja tákonor baade yó fúana ói mori za de no na? Za ki no za? Tóile ela zominor ruú zettót fáçi zagói, faní no fai. Zomine Allar dorbaror mazé dua goré de, Allar dorbaror mazé dorhás goré de, "Ó Allah, añárattú tirac laiggé, añárattú fanír tirac laiggé. Allah, tui ekká rahámotor jusor mazé aiyóre, Allah, tui añárare ekkána zor dese na, añárare faní dese na, añárar zominor ekká tirac buzase na." En hoi zomine Allattún faní mage, tirac buzaibálla. En hoiba saiyó, zomine yó faní magi fare niki? Zomine yó Allar hañsé dua gorí fare niki? Allah Kuranor mazé formadde, "Wa in min shay'in yusabbihuna bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum." Duniyar mazé zedún mohluk asé, Allah zedún mohluk banaiyé, zar zar halotor mazé tete beggúne Allah zabat tabaraka wa taalar tosbih adde tahmid goré, Allah zate pakor hamda sana goré, Allah zate pakor bondogi goré. Hár ek mohluke ki goré? Tóile endilla far óle boiçát gorér, fattór óle boiçát gorér, gas gusóla tiyat gorér, ar hodún de asé januar ól asé, zin zominottún neçiyóre sole, zendilla háf ól asé, híine de asé neçat goré. Muhtarom ar buzurg dustó, yián te ekkán hotá ói, Allah ummote Muhammadiyare, Allar poiyamborore Merajor mazé loi zai, Allah zate pake Rosulore diyan hadiya diye de bútore, ekkán óilde de asé namazor hadiya, ekkán kiyór hadiya? Ei namazor hadiya Allar poiyamborore zominottún arcor uore loi zai, Allah zate pake hadiya diye de hadiya, dui rakát namazor mazé Allah zate pake ummote Muhammadiya dui rakát namaz foribo, dui rakát namazor mazé Duniyait mazé zedún fár ól ar de fattór óle boiçát mazé Allar ebadot gorér. Allar zate pake e duniyar fár ar de fattór óle ebadot gorér de iín ummote Muhammodiya. E ummote Muhammadiyar ummot óle dui rakát nomaz fore de eçé, ziba attoiyat de fura attoiyat mazé boiye, boiçár halotor mazé adá attoiyat de, durut de, estegfar de, farat mazé Allar zate pake ebadotor suwab beggún dan gore. Rukut no za? Rukut za de thaimot duniyar mazé hodún mokluk ól asé de rukur halotot. Goru asé, sóol asé, jahandilla háñti asé, zin sattínga januar asé, iín rukur halotot. Ze hono musolmanor maiyafua ar de morotfua foroz óiye de nomazore, dui rakát nomaz foribálla tíaye de iín tin dase rukut zaibo. Allar zate pake duniyar mazé sattínga januar ól zedúne rukur halotor mazé Allar tosbih tahmid gorér, ebadot ól gorér. Allar zate pake maiyafua ar de morotfuar dui rakát nomazor rakátor ek rukut mazé bokcíc goribo, alhamdulillah. Héndilla de asé musolmanor maiyafua ar de morotfua nomazor mazé tokbire taharima bandiyóre tíaibo. Rukut zaibar age age tíailo de tíar mazé, duniyar mazé zedún gas gusól ókkol tíar mazé asé, uá asé, edúkkun gas gusól ólor tosbih ar de tahmid ebadotor suwab Allar zate pake musolmanor maiyafua ar de morotfua tíaiyóre nomaz foredde ek tíar mazé beggúnor suwab dibo, alhamdulillah. Tóile muhtarom ar buzurg dustó, tóile duniyar mokluk ól zedún asé, iín beggúne Allar bondegi gore. Héndilla zomin zettór mazé tirace faní fúai zaigói bade zominottún tirac lagiyóre, fariyóre, bak bak ói zagói, siri siri za. Allar dorbaror mazé dorhás gore de, "Ó Allah, tui añárare ekkán zot diyóre, añárare faní diyóre, añárar zominor tirac buzase na." Allah dua kobul gore. Thaimor uore Allar zate pake zominor uore asmanor tolottún fezan mazé, enane saman mazé házaro lakó kuthi man faní loiyóre miyula ókkol tule. Ki ókkol tule? Miyula ókkol tule. Ala miyula iín óilde e zoror nicán. پیاسی زمیں کے منہ میں میں کشوایا پانی، ان بادلوں کو تو نے مینہ کا نشاں بنایا۔ اس خاک کو کھنڈر کو کیا گلستاں بنایا، پہنا کے سبز خلعت ان کو جواں بنایا۔ Allar zate pake zominor tirac buzaibálla asmanor tolottú házaro lakó kuthi man faní loiyóre borofor thal ókkol, miyula ókkol tule. Zominor tirac buzaibálla Allah Hozorot Jibril, Mikail alaihissalatu wassalam ar híbar mutaallikin, híbar dase zin fathi ól asé, zende zoror dase mani entezam olla diye. Jibril Mikailore hoó de, "Ó Mikail, folana zagat, folana decot, folana farar, folana bilot mazé edún edún faní fela, edún edún zor de, edún edún baric borsa, añár zomin fari giyé goi, tirac laiggé, añár zominor uore kerkuça cilim beggún mori giyé goi, añár dase zominor uore mohluk ól zin sori foriyóre dase mane zindigi gore, iínottún dase solafira muckil óiye, ó Mikail, tui dase zoror entezam gori de." Fara zominor tirac buzaibálla zettór mazé zominor mazé faní fela, Allah saite buliyóre, onorar Hazi bilor zibá dase oçá hottú, mosóitor oçá hottú bil accíl, bazar bandílle elaillo, fari giyói dóro. 100 moinna ekkán borofor thal miyula ekkán fela dile, bum maijjé fán no furibo? Guri guri guri, renu renu guri zodi zoror fuça no banai no felat dóile, guri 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 zoror fuça banaiyóre no felai, Allar zate pake zodi ore endilla bil bora ekkán zodi ore miyula felat dóile siriyóre, miyular tole zodi goru ta, sóol ta, manúic ta, manúic íbar forane táibo na? Hóde sáti táile kiyá? Sáti só no moribo na? zuñit táile kiya, zuñiccá no moribó na, tháçal fara no foribó, zóror dase zekkán miular thal felaiyé, tuáñrar uttoror bilalla beggún foriyóre manúic no moribó na. Tóile Alla rahám goillé de no na, héto boro ekkán no fela, cóñço cóñço felaliyó botgula fan fan, boroi fan fan no fela, hoóñri fan fan no fela. Alla zate pake manúic ókkole uidda gat asé, zoror mazé ham goillé yó, zoror fúça samor uore foillé duk no fa fan, fúli no zagói fan, no fure fan, Alla zate pake gura gura gorí felaiyé de no na. Ó ki no? Zodi ore dhoóñr dhoóñr felaito, añí yá deóne thonor sáni di, yá to cót di, yá to dase naror sáni, umbatar sáni di. Ehón zodi kempor halotor mazé zodi ki dito, ettottor zodi ore asmanottún dase fanir, dase mani fúça ókkol felaito, boroi fan fan, hoóñri fan fan zodi felaito, sailla fan fan felaito, Allar banda fóñçe mazé mazé góno góno sal rufa no di, terfalor sáni loi zindigi goródde, e terfalor sáni ine boddoitto no sai. Tóile Alla zate pake rahmot de korom goríyore, e zominottún dase tirac laiggé de, façi giyé goi de, zominor tirac buzaibálla Alla zate pake zominot faní feladde, gura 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 zoror fúça banai. Ela zoror fúçare zoror fúça banaiyóre guri guri guriyóre gona sára. Edúkkun zoror fúça fottór mazé foitté hoór. Zoror fúça honó kiyé tíyaiyóre Allaré ba Hozorot Mikailoré no hoódde, tuñí dase añáráre zominor mazé foitté hoór eri, añí uggúa ekkinicca zoif ar komzur ekkinicca zoror fúça. Añí ekkinicca zoror fúça loi dóinor bil, uttoror bil, endilla gorí fúaiyóre façi giyé de yíanor mazé añáre loi ki óibo? Añí no foijjum. Hátir gán mazé façar ocúte ki óibo? En hoi zoror fúça no fori no ta. Zoror fúçar bútore uggúa amir asé. Zoror fúçar bútore uggúa ki asé? Amir hoilé no buzíba, bana tin cilla haçe diba no. Amir ka maana hukum karne wala. Amir ka maana maamuron par adl aur insaaf ke saath muamala karne wala. Zar zar hók tare tare doinna, tare hoó de amir, tare hoó de amir. E hotar mazé komandar. Ki? Komandar. Komandar. Ki dor? Komandar. Zibáye honíkiyóre zulum no goré, ibá komandar. Zibáye dase insáf adde beinsáf kessú no sine, teyók wala komandar. Ibáre hoó de komandar no, komandar. Ibáre ki hoó? Komandar. Ela aiyó, zoror fúçar bútore uggúa komandar asé. Zoror fúçar bútore uggúa ki asé? Komandar asé. Zendilla uçé zalor bútore fozzil de uá, hoól fozzil de, faik fozzil de zin asé. Héçe bútottu uggúa komandar kuwalai, héçe bútottu uggúa amir kuwalai ore ekkán mocuwara dille, zar boitta te dase zatka mari mari, laha mari mari, matát tuwal tuli felaile no óibo. Beggún dase honó dhattún zeddúr, zattú zeddúr bol asé, endilla ekku fáñti urhán maille añára algoit fari. En hotá dóri algoil de na. Yá yó zoror fúçar bútore uggúa komandar asé, amir sáb asé, uggúa dase murubbi zimmadar asé. Ibáye zoror fúçare hoódde, Alla zate pake hoiyé, Alla hoiyé, añárattún Allar hókum mana foribó. Tóile añárar kucíc añárattú gorá foribó. Allattú ziyán gorí don asé, añárar loi yían gorí di felaibó. As-sa'yu minna wal ikmalu minallah. Kucíc gorón, mehénnot gorón, hár zimma? Añárar zimma. Fura gorí don hár zimma? Hár zimma? Allar zimma. Fúinno né, Hózorote Yusuf alaihissalatu wassalamore Azize Misire Zilaháre dase amanot dille, ibáre ekka gom goris, aij ibáre cácita goris. Yusuf alaihissalatu wassalamore Misiror bazarottú kini loi zai Zilaháre gosa dilar. Yusuf alaihissalatu wassalam eto cúndor, ó maiyafua zat Zilaha, Bordac gorí no fare, Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalamor muhabbotor mazé, de eckor mazé foriyóre, Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalamore zettór mazé zenat mazé bazaibálla buli orgolar, zenat bazaibálla buli birar. Hé tunor mazé Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalamore, Yusuf alaihissalatu wassalamor dilor mazé Allar zate pakor hiyal aigiyé goi, guná de ibar dormiyanor mazé Allar dhor háyel foriyóre, har gunáttú basibálla háyel fori Allar hoódde, "Ó Allah, añí to moronottún aró, añí ziyól zonottún aró." Óna, guná goron nan to beci boro óibo. "Ó Allah, añí keéngorí fak tákiyum de, añí keéngorí izzot basaiyum de. Allah, añí keéngorí gunár nafaki sára añí tor dorbaror mazé házir ói faijjum de." E hotár dase sinta fikir gorí, endilla dase bildingor bútore Hozorote Zilaha, ó Zilahar dase biranottún hári no farer ar háttán dorwaza asé bóle bontú. Diyé dur. Hoóñikka. Dorwazar uzu beggún bañdá. Allar zate pake Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalame dorwazar uzu zettór mazé duñran maijjé, ze dorwazar muúntu za, dorwaza yían dase honokkán Allar fokkottún kúli di féle, ziyánor muúntu za, yían dase Allar fokkottún kúli di féle. Tóile Yusuf alaihissalatu wassalam zane de, añí ze ikká duñran maijjí, ikká dorwaza fuk diya, dorwaza tala maijjá, tóile íbaye hoódde añáttu dorwazar guijjat mazé zaibar hók asé, añáttu zimma asé. Kintu añí zodi Allar naformani no goríyore añí basibálla saidde óile, Allar zate pake añálla buli dorwaza kúli di félaibo, alhamdulillah. Hétolla Allah formadde, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Ze Allar zate pakore dhoraibo, Allar zate pake musibotor ottór mazé musibotottún íte ót no fade héen rasta loiyóre uddár goríbo, alhamdulillah. Yá manúic ól gunát basito saá de náki basito saá de, ín háitto saá de? Ek haza saiyó nai, ehón aái zaibe códdo lottó íba. Hañsá hañsá dui tin zon, hoçé beçar ham goré ba. Engori boi táki diya, telifón loi loi. Ar yá rasta hañsat gór. Bazu ottór mazé onno fade bo, añí te raitor 10-12 baze man kitab saát táki. Tái tái añár yó otó hañsat aiyé, hotá hoó de. Fusur, fusur, fusur. Eén zuitar hotá hoó de. Ar tittirin góror mazé maiyafua zibár loiyóre faltu nata buloiya uggúa hotá hoó. Híba maa, baf, aró nononan táa dóile, zalan táa dóile, itarár bútottu eén fosór fosór keéngorí hotá hoibáre hoóidde. Eén keén salak óiye? Añár gór táte añí fúni. Elain no goré de hotár kosóm. Allah. Ahéro, zoror fuçá zettór mazé, eçé komandar asé de íba, missám asé de íba, e zoror fuçáre hoó de, añárar ham óilde zominot foron. Allah, zate pake añárar zoror fuça beggún ettefak edde ettehad ói, añára zettór mazé zominot foriyum, Allah zate pake ettehador mazé ekkán kuwot raikké, ettehador mazé ekkán rahamot asé, ettehador mazé borkot asé, ettehador mazé Allar taid asé, ettehador mazé Allar nosrot asé. Añára dase fori giyói, en hoi zettór mazé zoror fuça beggún ekku fúañti fora cúru dóre, foitte foitte 1 gónta, adá gónta óite óite zominor dase ru faní sára tirác lagiyóre façi gil goi de héndilla tirácca kolok, tirácca zomin, zominottú zedún há foré edún hái, oinno baki manda faní zina zina oli di féle de no na. Hé no ki no? Yá yó muhútor bar buzurg dustó, ó Rohingya musolman ól, añárattú kessú nai eri, kessú nai eri, añárattú de Allah asé. Rohingya musolmanor zedún juan adde bura, maiyafuain adde morotfuain beggún ettefak adde ettehad ói, zoror fuçar moton, ó zomin, ze zomin façiyóre bak bak ói giyói, zoror fuça komzur komzur beggún ettefak ettehad óiyore, jum jum foronor fore, zoror fuça guri guri iín loiyóre, doinor bil, uttoror bil, mazor bil, fugor bil, ziín façi gil goi, e zominor dase tirác buzai faijje de no na. Ehóno Rohingya musolman zedún asé, iín beggún zodi ettefak adde ettehad ó, hususan Rohingya musolman ólor zedún juan ól asé, iín Allar naformani cúri di felaiyóre, Arkanor zominor mazé Allar zate ze juani diye, ze ekkán takot diye, are yián loiyóre añí Arkanor zominottún kafer adde mucrik ólor fitna adde fasadore, añárar mosóitor bodola loiyum boi, añárar memboror meherabor bodola loiyum boi, añárar dase mane Arkanor mazé Kuran Córif ólor uijjil dinor bodola loiyum boi. E zagattún kufir adde cirikor nafakire dur goríyore kolimar bouta uraiyum, hé zagat mazé manúic ólore sójda goríballa, Allar bondogi goríballa mouka gorí diyum boi. En hoi zodi Rohingya musolman ól zodi beggún ettefak adde ettehadot dóri gile, zorra fura gura gura beggúne zodi ore ettor fara zominore tiras buzai faijje de óile, ehón Arkanor zominottún beci tiras laiggé, Arkanor zomin dase weiran ói giyé de no na. Rohingya musolman ólor zekkán dase folafol faito, Rohingya musolman sára Arkanor zomin dase weiran adde hairan óiye de no na. Beggún ettefak adde ettehad óiyore zodi añára Arkanor zomin fori goi, attor mazé Arkanor zominor dase tiras buzai no faijjum na, yáni odode agor dóilla mosóit adde modorosa bañdíyore, nizor fuzzain loiyore Arkanor zominor mazé añárar nai haça decót zindigi gorí no faijjum na. Allah gorí de óiye asé ki nai? Kintu añára zaibálla toiyar nai. Hoiya asé de. Aiyó hoiya nai. Aiyó ar. Kintu hoitam ki? Ekkán hotá buzíba na? Mesal. Sairgúa añdáttu bóle ki lage? Sairgúa añdá maincóttu fúnedde, háñti bicí boro, háñtir dáp bicí bodda, deru saddúr, théng thun sailé faiyar moton. Sairgúa añdáttu bóle ek zagar mazé fúañti háñti saité mone hoó. Taráre háñti deháito logi. Háñti, falok háñti, uggúa bodda háñti. Engorí añdá uggúa loi zai, engorí dhák dóra diyé. Sáittánar entiri. Ibá háñti yían hoi. Añdá yé engorí saáiya, "Ó, háñti te dhebalot dói." En hoi. Deikkón né? Dóijjon né? Ibá háñti yá. Ói, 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 ibá háñti te dhebalot dói. Íte aiyé. Ar zonoré loi zai. Théng dóra diyé. Ibá háñti yá. Engorí át bulai saáiyoré hoódde háñti de cémator faiyar dóilla, thunir dóilla. Ói, ói, buzí faillám, háñti de asé, cémator faiyar dóilla, thunir dóilla, en hoiyóre teyó boicce gai. Ar zonoré tuille. Oçá hottú zaiyóre dat dóra diyé, dat en beha beha en deru sa dóli. Ibá yá, háñtir data. Mikká engorí saáiya bula. Ó, háñti te deru sa dói. Tel teilla. Te aiyé. Ar zon asé, ítar han dóra diyé. Iya, ibá háñti yá. Ó, háñti de kular dói. Háñti kiyór dói? Kular dói. Tóile ela kéyal goijjó, añdáye ziyán lot faiyé yíanor dóilla buli buijjé háñtire. Kular dóilla ziyán han asé, deiro sar dóilla zin dat asé, faiyar dóilla, thunir dóilla zin asé, théng asé, dhebalor dóilla ziyán asé, feçor dhákottu dhák asé, beggún mili háñti, ó bana théngoré háñti nohó, bana hanoré háñti nohó, bana dhákoré háñti nohó, deru sar dóilla datoré háñti nohó, beggún mili mizum furaiyoré háñti. Ó ki nohó? Kintu ehónor musolman zin asé, ine ze ziyán dóijje, yíanoré dase fakka musolman yadde Islam buli thaijje. Kéyal goijjó. Jamaat ola hoódde, toblig ola hoódde, añára bana morkos loi loi duñri duñri fañs kam gorí gorí. Añára bana dase húsusi goctó, beruni goctó, héndilla dase mosturat, mosturat to nohó, moskurat buli hoódde. Nozane dibo besara. Mosturat hoi hoiyóre, húsusi goctó hoi hoiyóre bana morkos loi adde dase 3 dinna, 5 dinna, 10 dinna, silla tin silla hoi hoi, dhañço dhañço jubba silai silai, bana dase mane jomat kaçare buzzi de bana dormo. Ó, añdáre háñti dóra diyé fán, théng dóra diyér ar dase, iín baba dase mani háti hoóde ibá faiyar dóil hoiyós. Ehón baz manúic óle bana jomat háçare dórmo buli buijjé, bana musolman yián buli thaijjé. Moloi ól zetará asé, hítara modorasa dóri roiyé, tará hoódde yián eri furus saf dórmo. Hítararé dase dhebal dóra diyé fanoiye. Jomat ola kessú no, zikir ola kessú no, oinno sodori bebesa kessú no. Añára bana ham gorídde dóronor ham, añára modorasa ola buzídde, ó añdáiye hátir dhak dóijje fán, hátire dhebal buli buzídde. Hotá no buzó? Modorasa ola buzídde dórmo bana yián buli tharir. Ala hefzohana ola hoódde, hefzohana khairukum man taallamal Qur'ana wa allamahu. Añárar yián beham bana. Te han dóra diyé de uwá, ó hanaré hoódde kula. Hanadde dhak kendilla théng, unti hátir dat beggún miliyéna háti boinné de. Tóile ela manúic ólottún woktór fore jomat háça foribó, din dórmor ham cíka foribó, woktór fore modorasat hédmot gorá foribó, woktór fore dase morkos loi adde húsusi gosto in tin gorá foribó, woktór fore theboror hefzohana fora foribó. En ekkán thaim aiyé ze woktór mazé dase beggúnottún ek bundú óiyoré dase afotor bolattún, decór dase jomhúri bolattú basa foré. Ó ki no ziya? Bafisó. Tóile muhtarom ar buzurg dustó, Arkanor musolman ólor ruh dase endilla boicák maicca zomin façi giyói de, endilla façi giyói de thaimot. Aññí ar de one zodiyóre Arkanor zominor mazé Hózorote Yusuf alaihissalatu wassalam zendilla, behandilla Zulaikár dase naformanittú basibálla, zenattún basibálla bañdá asé de dorwara zur zur thak de. Duran maijjé Allar zate pake dorwaza kúli di felaiyé. Arkanor zoif adde komzur musolman ól, ettefak adde ettehad ói zudi añára jihador rasta loi, Allar nam loi zudi añára zudi Arkanot zaibálla añárar hók añára loiyum buli hoitam buliyóre, Allar zate pake Arkanor zominoré añáralla buli rasta gorí dito, alhamdulillah. Allah ibá asé ki na? Asé de no na? 313 zon loiyóre dase, 1000 zon loiyóre mukabelar mazé 313 zone 70 zon Mokkar basa basa kafer adde mucrik mari felonor fore 70 zon manúic ólore hát marai, théng maraiyóre, áte thénge hóra diyóre dase gulam addi bandi banai de no na? Allah ibá aijjó asé ki na? Asé. Kintu ó thaimorore zaiyum de ri, ó zaiba hoór ri. Bana házite, findite, gusól goitte goitte Idor nomaz foribálla. Tui zodi ore 9 bazai felos, imam sábe 8:30 baze thaim diye, tolla buli tiyai táibo na? Tolla? Bana háza finda goitte goitte ki ói zargói? Thaim zargói. Allah zane, e hálot aññí ze obosta dekír eri e kempot. Nam dóra no foribó. Nam dóra no foribó kiyá? Allar zuban, Allar forman, "Innallaha la yughayyiru biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Manúic ólor hálot zodi manúic óle no bodole, ze koumor hálot te no bodole, Allar zate pake honottot bodole dito no. Aññí uggwá mesal diyai. Hono maiyafuattú zodi ore bacca mori dóijje de, hono bura buri zodi hoódde óile imam sáb buzurgo manúic, hazi ilor zibá dase, folana buzurgo sáb asé, imam sábottú ekka faní feralo, faille uggwá tabiz elo. Bacca bokka asanir sáñte, izzotor sáñte ó fán. Faní fera loiyé, feçot hodún mazi diyé ar hodún bútore golaiyé, háiye. Tabiz ó baindé. Dóroní ainné. Hóriye adde maye en hoódde óile imam sábor tabiz faní fera beci kom, beci kom. Tottú asól há no foribó. En hoi zodi ibá lep façi boi táke de óite gile, lep façi sait mariyóre boi táke de óite gile, ibá cúndor gorí théngore meliyóre zodi rosi dóriyóre dosi cúndor gorí cúl no há de óite gile, faní fera ek góra no, 50 góra ek dhul hábar dóite gile yó, híba yó moribo, fua yó moribo. Kiyólla? Híba yó de asé fua óibolla rasta gorí no de tolla, híbar kúci ciba no goré de tolla. Faní forar for adde tabisar uore biccác goríyore, lep façiyore, sait mari bóri de tolla. Ó ki no? Añárar goru huñçot baijje, añára óiyi de rifuzi, añára óiyi de gos sára, tos sára, dec sára, aññí adde hone yián añárar decót dóilla goríyore zodi Allah adde Allar Rosulor naformani gorí goríyore, endilla gorí kettali gorí goríyore zodi eçe zindigi gorí gorí fura felai dóito gile, aññí adde hone Arkanot zar buli hoó dóito gile, añárar decót añára zaiyum boi en hoi gola thani thani hoi dóito gile, añárar decót añára zaiyum boi en hoi baduri gola dóito gile, maiyafua ubar dóilla no óibo né? Ze maiyafuaye faní forar for adde tabisor biccác goríyore, lep façi boi tákiyore, cúl no háiyore, no kutaiyore, fua fuaibálla cesta gorer, íbar dóilla óibo na? Zar fikir tattú gorá foribó ki no foribó? Yá sáf de beggúne yá. Ehónor halotot yá. Arekkán no. Romzanor san uille, san yián abbar more fán, tuñí nofoliya ruza dóri faribá né? No faribá de no né? Tuáñttú manúcor ruza asé, dóri faribá né? No faribá de no né? Tuáñttún de asé koza ruza asé, Romzanor san uille ettór mazé ze ottór ín ettór dóra foribó, koza ruza foze fore diya foribó, manúc ruza tuñí Romzanor baade diya foribó, héndilla nofol ruza baade diya foribó, Romzanor bútore zekkán 30 din ba 29 din asé, e Romzanor ruza hér macot ada gora foribó. Yá yó ze boktót mazé ziyánor zorurot, añára ehón óiyi de dec sára, gos sára, tos sára, rifuzi, foriyar decót mazé foriyar hái hái, hórat hái háiyore kene dun sabaci. Enkén corom nái. Hétolla añárattú cúl há foribó, añárattú kucíc gora foribó, añárattú húciyar ówa foribó. Hétolla cáire formadde, ای قوم مسلمان خبردار، خبردار. Ó musolman ól, hóbordar, hóbordar, salak ói za, húciyar ói za, besud noóis, besud noóis, gúmot no tás, gúmot no tás. یہ وقت نہ غفلت کا ہے، ہوشیار، ہوشیار. Yián gali goríbar thaim no, yián galuwai goríbar thaim no, yián de asé wan bet kélai kélai, sokka kélai kélai, nuwán no fori no foriyore, maa bafor beyadobi gorí gorí, górot mazé beçi baijjai baijjai, górot mazé adde endilla rastar mazé tora botora tor baf dadaye no fune de endilla gail di diyore, Allar naformani gorí gorí foriyar zominor mazé naformani goron, beháyair sáñte solon yián húciyar maincór ham no. Etolla sobse añárar húciyari óilde, añára hono boitta zeéngorí fari héngorí. Allattú age hare mag, hattú magiyó, hattú magiyó. Fuañijja uçí saiyó na. Cú. Hono hotá na. Duniyar raza ólore benar dóri dóri hoódde endilla zodi etodine Ruáingga musolman óle fuañijja uçí zodi Allar dorbaror mazé bura adde gura, bura adde juan ól, ó Allah, añára tor hosuri goijjí de, tui añárar loi bezar óiyos de, naraz óiyos de. Fottí dec oittattú de, fottí maincóttu dec asé. Héndilla bag ballugottú zongolor de asé, mani baca asé. Héndilla doriyar masottú doriyar faní asé. Añára tor ki goijjí de, naformani goijjí de, tui naraz óiyos de di. Allah, tui añárar tottún añárar naformani biyadobi goijjí de, maf sar. Añárare ekkena tui Arkanot zaibolla suzuk gorí de. En hoiyóre fuañijja uçíyore Allar dorbaror mazé sual gorédde. Allar loi ere raz niyazor hotá hoódde, hone asé hoó zai. Hé? Raitor 11 baze ken gúm no za? Raitor 12 baze ken gúm no za? Uggwá baze ken gúm no za? Arkanor mazé manúic ól 12 baze ma raitor rastar mazé accíl na? Accíl na? Saiyó na. Kuñir hoóñtte gúm za de, dinot na raitta? Aññí hoódde misá hotá na hók hotá? Kuñir ziín asé, ín de asé dinot mazé gúm za de nora. Raittiya góror giróssor de asé, mal doulot góror de asé, sokidari goré de nora. Kuñir ziín asé, híine de asé raittiya seton táke. Hono ebadot goré de no, hono de asé mosollat boi táke de no, góror biçar bútore bútore fakka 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 fakkai suddha hátai enne sai sai táke de, suddha hátai erban laile mattar gá guaiyóre girasóre húciyari de de, kuñir óle dase ratiya setonda, kuñir dase dinor maze dase ek theng felaiyóre, ratiyar gúm kaza óiye de inore dinor maze dase fura gore. Façi asé, tucuk asé, sufar asé, matát baluc de na, dhákottu íbar bou táke na, fuain asé na, cúndor gorí telot diya endilla farongor kuça de endilla lal kuça di rañdí hái fare na? Nofaré. Rattiya cokidari goríyore baade dintiya gúm zade na? Za ki no za? Hé Ruáingga musolman ól, hálot endilla hóraf ói giyé goi, hóraf ói giyé goi. Ruáingga musolman ólor bas manúic ólor uore kuñiror sefat ai giyé goi. Rattiya dase 2 gónta endilla duwa baze fán, uggwá baze fán, héndilla rasta rasta fakka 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 tákibo, sokka kéla kéla tákibo, wan bet kéla kéla tákibo, zuwa kéla kéla tákibo, héndilla maiyafuaindor loi, namorom maiyafuaindor loi, héndilla alga maiyafuaindor loi dase hotá hoóat tákibo. Raitor gúm dase kaza gorí, binna fozoror nomaz foitto no uçíbo, 8 baze fán, 9 baze fán dase kuñiror dilla gúmot táke. Hé koumor uore Allar rahmot óibo na? Háilla binna neeli saiyó raitta 7 baze jim jim gore de. Koum íba Allah zane. Allah. Agor bura buri óle góror maze Kuran foitto de. Tottora tottora tettá sole fán sa zane tá foredde. Hone foror de? Kuran e diba laiyo. Net íba tuáñr dormo né? Facebook, TikTok tuáñr dormo né? Allah tuáñre azabottú basaibo né? Ki buijjó? Kuran adde hádisor córiyotor esposto faisala. Esposto faisala, fotowa, mosala. Yián alok gorí do. Alok gorí do. Córiyotor fotowa. Kuran hádisor icára, Allar poigamboror zindigir ecárar namaz fori, kissá hoónottún, agor zomanar bura buri ólor behar hotá hoónottún, futi forónottún, duniyabi layani ham gorónottún, Allar poigambore keliyar mana gorí di félaiye, córiyotor nazayez. Ó, kissú din dormor hotá hoó fúna, kissú din dormo cíka adde ar oinno zonore cíka, kissú nuaz dua fora, tuáñr rat no more fán, tuáñttu matá no gura fán, binna uçíte gúme tuñí suk meli no faro de, hé tukkún no, fúañtte ódode tahajjud foitto uçí faro de, ecár endilla fozoror jomat no zagói de, tuñí gúm furai uçí faro de, hé tun fán seton tái faribá de. Yar baade Allah tuáñlla raijjiyan asé, híyanore aramolla banaiyé de Allah formadde. وجعلنا نومكم سباتا. Allah formadde, añí tuáñrar gúmore tuáñralla aramiyotor sis banaiyí. Yar baade Allah formadde, añí tuáñralla rait banaiyí, لتسكنوا فيها. E raitor maze tuñí rahat hásil goríballa, e raitor maze aramiyot hásil goríballa. Dinor maze duddanga goijjó, tuáñr garot daze horan óiye goi. Tuñí gúm zaiyóre, ratiya gúm zaiyóre, ratiyor bistonor maze neçiyóre tuáñr gar horan haçiballa. Aziya dinor maze ham gorá no foredde, raite dinor, raitore din banaiyé, dinore rait banaiyé, dinore rait banaiyé, raitore ki bana félaiye? Din bana félaiye. Tóile iín hotá hoilé no buzé, hók adde halal, jaiz adde nazayez, hók adde batel, kessú forok gorí no fare. Kiyá? Añdáttu zudi sógor pawar ek fúçaiya no táke, dunúa zudi añdá ói za, hítalla rait adde din ek dhoilla ó. Ó ki no? Añdálla raitó ek dhoilla, dinó ek dhoilla. Yá yó ziín añdá ói giyé goi hókkan no fúne, ziín nafang ói giyé goi hókkan no fúne, añdá ói giyé goi hókkan no dehe. Zar kolob dase mori giyé goi, héndilla dase mani guná goitte, guná goitte, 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 5 bosór za, 6 bosór za, luwa kanor fanir maze fela diyóre, nuna fanir maze fela diyóre, zoñra aiyóre ek kuwattar maze murit baza felaiyé de, héndilla zoñra háiya dase luwar dhoilla kolob ói giyé goi, tar dhoilla maincé gom hotá ar kessú buzito no, gom hotá kessú fúnto no, gom man ziyán asé yían ekkán dekíto no. Hétolla e Ruáingar hotá, hás gorí añár koum, juan adde murubbi ólor hañsé aññí foód dóri hoór, aññí bicí norom sorom gorí hoór. Yá to hoóidde hotá iín duniya gagura za. Raitoré bicí gonimot buzíba. Raitta uçíyoré Allar hañsé uçó. Musolman hoilé Allar zominot tái, Allar asmanor tole tái, Allar edúkkun neemot hái baade, tuñí edún 24 gónta guná gorí, tuñí ekkán somot uçí tuñí Allar dorbaror mazé dui rakát, sair rakát, só rakát, 10 rakát nomás fori Allar dorbarot ekká át tuli no faillé, tuñí keén Allar forman bonda? Manúic gúmot táikke de thaimot tuñí asté gorí uçó. Uçíyoré dui rakát ozu kalam gorí, dui rakát nomás fori, ekká gorí Kuran Córif foillá foillá, baade Allar dorbarot hát tulíyoré, "Ó Allah, ó Allah, tui moré rehám gor, mor guná maf gorí de, mor maa bafor guná maf gorí de, ehónor halotot hoó, añára dec sára, tor sára, hórat háidde, racón háidde, ólla añára Arkanot zaiyum boi, tui añárar ekkána rehám gor." En hoi fuañitte uçí mago na. Magi magi ziyán gorá foré yían goró na. Benát dóri dóriyoré duniyaré buzódde, Allah no sailé kul duniyai sailé gorí no faribó. Ó ki no? Allah zodi saá, Ruáingar azadi dibálla, Ruáingar nizor decót loi zaibálla, kul duniyaiye no saileyó, incáallah, summa incáallah, Allar uore fura iman, fura akida, Allar zaate pake añáráre azadir sáñte, amon amanor sáñte Arkanor zominot loi zaibó, alhamdulillah. Hare thík gorá foribó? Hare razi gorá foribó? Allaré, ya razi gorídde hare? Maincóre. Añárattú maincóre razi gorónor honó zorurot nái. Honó nafa nuksan dit no fare. Hare diya foribó de? Hare razi gorá foribó de? Allaré. Ó Allah, añáráre fura zibonor mazé tui razi ódde, tor Rosul razi ódde, héndilla iman, héndilla amol goríbolla tui añáráre toufik ata formaic. Allahumma amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.